Kedutaan Besar Amerika Serikat di Ukraina ditutup pada Rabu 20 November setelah mengeluarkan peringatan tentang potensi serangan udara skala besar dari Rusia pada tanggal 20 November. Kedutaan Besar Amerika Serikat di Kiev telah menerima informasi spesifik tentang potensi serangan udara yang signifikan pada tanggal 20 November. Sebagai bentuk kewaspadaan, kedutaan besar akan ditutup, dan karyawan kedutaan besar diinstruksikan untuk berlindung di tempat perlindungan, demikian bunyi pernyataan tersebut. Warga Amerika Serikat diminta bersiap terhadap peringatan udara, memantau pembaruan lokal, mencari tempat berlindung, dan mengikuti instruksi dari otoritas Ukraina. Penutupan kedubes Amerika Serikat di Kiev datang sehari setelah Ukraina untuk pertama kalinya menyerang wilayah Rusia dengan rudal Army Tactical Missile System, ATACMS, buatan Amerika Serikat. Ukraina dikonfirmasi telah menyerang wilayah pedalaman Rusia dengan rudal MGM-140 ATACMS buatan Amerika Serikat. Serangan tersebut dilancarkan Kiev setelah Presiden Amerika Joe Biden mencabut larangan penggunaan rudal jarak jauh buatan AS untuk menyerang wilayah Rusia. Pada Senin malam, Ukraina langsung meluncurkan setidaknya 6 unit ATACMS ke wilayah Rusia. Objek yang menjadi sasaran rudal-rudal tersebut adalah fasilitas militer milik Rusia di wilayah Bryansk. Namun Kementerian Pertahanan Rusia mengonfirmasi bahwa wilayahnya memang telah menjadi sasaran rudal buatan AS tersebut. Meski demikian, Rusia menegaskan serangan tersebut berhasil dipatahkan. 5 berhasil dihadang, sedangkan satunya lagi rusak, kata Kementerian Pertahanan Rusia. Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov mengatakan militer Rusia akan merespons serangan rudal jarak jauh Ukraina buatan Amerika Serikat dengan proporsional. Lavrov menyebut serangan rudal jarak jauh kiriman Amerika Serikat ini menandai era baru konflik Rusia dengan Ukraina dan negara-negara Barat termasuk Amerika. Sebelumnya, Presiden Rusia Vladimir Putin menyebut serangan rudal jarak jauh dari Ukraina mustahil dilakukan kecuali ada bantuan panduan dari sistem satelit Amerika Serikat dan negara-negara NATO menyerang target di luar zona konflik di Rusia. Dan Putin memastikan akan merespons setiap serangan yang mengancam keamanan Rusia. Подмены понятий, потому что речь не идет о разрешении или запрете киевскому режиму наносить удары по российской территории. Он и так наносит с помощью беспилотных летательных аппаратов и другими средствами, но когда речь идет об использовании высокоточного оружия большой дальности западного производства, это совершенно другая история. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе, наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников или Евросоюза, либо на Соединенных Штатах, в общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть, ключевое, заключается в том, что полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать это не могут. И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.